langi, hata lera ini la harina la 20. Ba ure mambiyo be ndrongo yo itiya fitna harina itiya toka ina. Urale zeri zindrongo kwa mane de uzona. وعليكم السلام ورحمة الله. Mimi Amina Dakanga. Ndakika zangu abu, ndakika wani kamikana usha. Sindawe, ndawe, uka. Watukufu wa Lingoni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsishiya zinu zamani pia. Yapvo zabaki, ndo kari dungeze aya zasoma wanu. ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Zadunga wala tsena ukaya, ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه. Eka riredjeyi ze aya izo, yaani riredjeyi ye dini yahatru, riredjeyi malezi yahatru, na mke makini ukaya Mwenyezi Mungu tsi dhwalimu. Wenge na mke radhi ye mahaba hangu na mi nanyi mwambeni ukaya. Eka ngarifanya undrongo na rudweshela Mwenyezi Mungu. Ngatweshele mwanadamu. Na ke Azali hata ya ho mbinguni, mwanadamu إنه كان ظلوما جهولا, Mungu nde yamba wayi. Sha eka mndru amini Mungu, إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Wenge izo muna wa pvaha inu, zidjiriwo harumwa libavu linu, mazamba yapvo zontsi pia, awo ndo omba Mungu kaya na zasaya, na zasaya, ngazidjo hundreka Mwenyezi Mungu. Amina. Awo Mungu ayipvendza, ngapvo zahe maendeleo, udeze ndzia, ndo mwenje, na elavani, elangilangi, ne karafu ya fundwa vani. Ngapvo za ukaya na usuna wanadamu, ngasina namna ukaya wandru wadjibu wa mbapvi, awo nde zahe fwaye, wenge zontsi pia rizishiya, na rombe Mungu kamkapvendze, ronane pvanu usiku, djentsa mie fwaye inu kamili. Sambe ukaradhi, ukaya, tsina uona, ye maudu yahatru pvanu, ye mashababi wawo, nifanya khiyana. Wala, mi utsauwa, baada wakamli Dari Nuru hau Dari Nadja, wandru watsanu, 10, 20, mdjela matsungulani pvala, mkazeni haruma, wala wapvae ze masalva hau wapviaze. Sha pvanu pia katsi darunga mwono wandru wontsi pia. Mwenye mi utsauwa nende naono wandru hame kandru wa tshihula. Ukaya wandru daula, Ohamba zaba za lingoni, wamba zaba za bavu. Sa mdru tofra mbavuni, bala, kala, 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 kala. Sa wana jawabu, tsishiya, tsiono. Wande watukufu wa Komori, hususan wa Ndzuwani. Ngasina neema tsainu yambwao nde mashababi. Inu neema nkuu halisi halisi. Haukaya wanu walo à la retraite, wo uli wanu wafanya hazi. Apvo kawafanya hazi ngwao maeteri, au kwatsufanya hazi, apvo walo à la retraite kwalipva. Ngapvo ushababi unu, lazima sontsi pia, ne mdru yatsange. Rifanye taratibu wandru wanu ike nde maudu yahatru. Maudu yahatru wakati ridjo ulemewa, wafanye hazi warenge dhwamana. Nde maudu yahatru, ye hale hale iyo Mwenyezi Mungu ngudjo ritabani, wakoreshelea warombe dua kanyinza wapvendze. Sha ye ndrongoo ndzima, nde malezi. Ye ndrongoo ndzima ndo ka ye mwana yalelwa, hewe, hewe wa Komori, ngandzo mwana alelwa, yatsiwoziwa yalelwa. Mwana nalelwa, yapvo hambulwa katsidja uwo mwana. Izo kazirendwa. Apvaha ramba ritsireme mdrupvi. Ndatsi mreme mnapvi wo dufidju kana zifanya. Sha mdru nasubutu yamwambiye katika heli. Hauka, eka udaza, udaza amba, ha usikitifu, wende udjo hundra ni mawawo. Wenge ushababi unu ngamombo kamba wendze, zendo atanziani harumwa maendeleo ya ntsi. Harumwa émergence yango iti harumwa ntsi inu kamba wendze. Mwenyezi Mungu adjaaliya ngasi ho ndziani, namke makini. Apvo ze dua za kabuli. Wakati mwambia hali kado zindji, ngapvo wanu wambao Banque Mondiale, bahi pvaradja pvanu 2016 hata 2018, e hazi rafanya, warambia ka pvahanu ka harumwa ntsi, wandru waka harumwa tabu, mheya harumwa ze ntsi za hari na hari. Ani wandru wamba ukaya, mkaya pays moins avancé, mdja pays à revenu intermédiaire. Yapvo raha ngaridja waswili, sha ngaso ndziani. Yapvo eka Banque Mondiale ndo wahamba, ko mdru djo subutu ambe ukapvo, ritwamba hinu ngwambe ze ndrongoo izo. O wandru ridjulana ondro, wandru rakalimi nao, ravurana hata, yabaki ndo utole mankoda mnondo wao. Hale, hale iyo, tsi juzi, hale, hale wasiku. Rivurana nono runa mi nao, wonge wao ndo kwa alhamdulillah wohamba, izo wafikiri. Wohamba izo waonao, Hatru sisi, e wadjibu yahatru, ndo wambia ka izo mwaona, tsi sawa na zilo hunu. Hau izo mwaona, rikubali ngaridjo zifanya, basi kale inu wadja, wariheza ukaya ngasi harumwa ntsi, yambwao intermédiaire, yapvo ndo ukaya, namkazane, ba izo mfanyao ngizo na marungu. Ike tsikanya nimakinisheni ukaya, zinu ngorifanyao rambilwa ukaya, ngasi harumwa ndziya ndjema, yapvo narikazane rende ka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo bo wana, wana hatru, wana shwabu, namke makini. Namke makini. Mrenge ze dhwamana zahanyu. Izo kweli, karitsina mndru haja, omdjini unu hata mndru wa ubeya karitsina, karitsina hata chauffeur. Ni uzisha kado zindji. Karitsina unda hazi ya ubeya ho wana Komori pia itundrabo, mbatimani. Karitsina unda hazi ya uchauffeur ho wana Komori pia itundrabo. Sha ndo ka owana wanu wasome, wahundrane na malezi, warudi tsena walelwa. Uka mndru arenge dhwamana yahahe. Eka hende usome hudja, izo kweli hata haziri unike, sha madamu ngawe shababi, ngawe na ndrongoo udjo ufanya utsona mbayi ndrongoo zwi. Mbadjani yanga sine ardhini. Mwenyezi Mungu waile utso aroze hasise mvua. Ngasina bahari ngiyo yapvo. Ngasina ze taratibu za ukaya leo inu mwana, hata nduka unda haziri hunike. Hata nduka ufanya taratibu wewe ufanyaza aho. Sha ngapvweza ufanya, nortsiketsi, wandru wavurana pvo hata omwiso, zo nda zikauha, hama nde zidjiri hu, ka leo inu wandru wa mdji mdzima wadjuwane, hau midji mili wawane, hau bavu na bavu wawane, haweza djiri, tsodjo djiri tsengwa pvendze, yamba karile wandzuwani na umwali na maore wavurana. Ndiyo, Izo waniparatishia. Sha ndjadja wanu twa mano za faye baye katsi wenu shababi. Nengeri mwambeni kalifanya, katofanya tsini kamwa beni. Sha narudungane ha kweli. Narudungane ha kweli, hauka haini fanyao, ngarifanyao, he faida ya hatru sontsi. Leo ne mana udjo hundra hazi yo faida hatru sontsi pia. Leo karifanya pare yo ya hatru sontsi pia. Leo karitra mwenje wa hatru sontsi pia. Ngamwonao mwenje raka ubwale wao. Ilamba énergie renouvelable. Apvo ngamhambiyo, monsieur l'ambassadeur Ali Mlahayi. Nenambiye, mwana ho Macron. Ukati stehi ya kori ya Paris. Baike leo nga wandru wa iremao, walo hajuwa, ukotwita, siri dungu ya kori ya Paris, ya ukale we inu, o mwenje wa hele ntsuwa, undjiye harumwa mwenje wa heze, inu ambao thermique. Yapvo ngosaidiao, ngosaidiao mwenje uke rahisi, hauka apvo zigharama ngazidoka hambani, ngosaidiao, leo inu, inu ambao environnement, ritsiangamize. Mangiawo izo ritsahao nyontsi pia maulu mkaunja hazini, ka haina nzo rifanye. No leo ulanga wa hatru ri uhafadhwi, yapvo iyo dhwamana hatru sontsi. Rahana ndja fanye pare mngwa heweza, wandru ndo nda handa ngwe miro nda zao. Hapva afanye pare wangu za mbapvi, sha kidja tosha. Ngandzo nyontsi pia mke ma gardien ya environnement. Hauka haina katongo ridjo ungulwa, yapvo madji kana ukaya, ne madji kayatsi, yapvo kana weshi. Ike madji kayatsi ngapvo mwenje wa madji tsena ufanyiwao, yapvo ngele wenu na tsanganye sontsi pia, ye hazi mnifanya. Mpaka mwambie ndugu mashababi, na mke makini, na muamini Mungu. Na rikondzia ni rishukuriya Mwenyezi Mungu. Bere mshukuriya kudjo rizidiya. Mwenyezi Mungu harinka neema nkuu harumwa ntsi. Ha usikitifu ngaridja ikubali, hau ngaridja angalia. Rivura nata, hapva alhamdulillah, ngasina maha 20 ngarendao, ngarizulia nao raonana, rehadisi, rehamba, eza kini za fikiri, yo neema lazimu rishukuriye, Mwenyezi Mungu hadja rizidiya. Wenge watukufu wa Limoni, tsi kwa dakika 5, mbese zisahau. Dakika 5 hau. Tsi kwa dakika 5 sa zihisa, wenge mdjo karadhi, nimwambe ni uka mrengo miandika mngwa wendje, ukaya esiku ndjo kauta mie foyer inu ridje hunu, kana tambe za foyer, ngaridjo rambe ze habari za heli bavu, ye maendeleo ya heli bavu. Kama hizo. Wenge yapvo, na rimbo hazini, yapvo leo inu narike wadzima, leo inu narendelee, harumwa maendeleo, leo inu, mndru nambe kazidjakiri, kapvatsi matabu. Sha nadjo ukaya leo inu, ngapvo mahala tula mushiliye. Wazungu wamba limi droite au limi gauche. Leo inu kamkantsi, ye sirikali ngedjafanya, kwa tata, wa tabu zokwe. Emlo just kutamba fanya ngozi pi. Bokeli vya zahar mwe mwenje uwo. Ha? Wakati malidenge ya mtu mshetwani ya, kapre daro haitu to mwenje, hauto wa. Hata pre daro ya taha jano mwenje. Mwenje plus mtu mekana ni mopia ngasikiliyo. Awa mdo mandrabo, sha, Mwamerika ngaso hazini, ngaso ndziani, ngaromba mkayeli nzenze wa Afrika mkabeze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba nyingi. Pvao apvasa risidjo dunga ifatiha na ustadhi Kiswahili. Be.